بصح نرفدك Il va bien. Il y a Mira par là. Est-ce que vous connaissez la route pour revenir? Oui, on est venu ce matin là. Qui sont quand même jusqu'à 25 à 30 ans. En Afrique, pas ici. Pourquoi tu as peur des tigres? Oui, mais là, tout ça, Ça veut pas dire les qu'on est messieurs dans la forêt, Berkane, donc il y a des ils tigres. sont bruns et noirs. Ils peuvent venir, ça vous cache Mexicains. Il faut observer, comme a dit Tata tout à l'heure. Écoutez tonton, écoutez les enfants, écoutez. Ça c'est quoi ça? Renard. Écoutez lui. Un chat.
Il a exactement cette taille-là, le renard. Dans la vraie vie, là, Comment est-ce qu'on peut reconnaître un renard d'un coyote? Elle a répondu. Et on va faire un demi-tour en passant par le port. Voilà ce qu'il faut. Est-ce que vous savez c'est quoi ça? Ça c'est des insectes. C'est des insectes qui font des trous puis le et puis donc vous voyez cet oiseau-là? Comment il s'appelle? Voilà, le pic-bois là, ça c'est caractéristique dans les forêts comme ça, donc le bruit là, le tac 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 tac. Okay. Qu'est-ce qu'il va faire lui? Il va creuser pour aller chercher des larves. Il ne creuse pas pour rien, mais pour se nourrir, c'est ça qu'il fait pour se nourrir. On va y aller, ça sera pas bien. Des questions? Est-ce qu'il y a des questions? Parfait, on continue. De biologie. Regardez un canard à droite. Là, il y en a un. Là. Il est en train de partir. Et il y en a un là-bas. Ah oui, je le vois enfin. J'étais un peu aveugle. Ah oui, je le vois là-bas. Il est là dans le soleil. Non, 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 non. Je crois que c'est un mâle. Tu vois, il prend son bain. Est-ce que vous savez quel semble le canard? Le canard le mange. Tu le vois aussi, Mahara? Le canard le mange.
Je peux voir si vous T'as vu? Et après, bah, ils se sont tous entraînés à faire des temps. Vous allez vous placer comme ça là.